Cotelin realiza congresso badalima tu hamete unidade nacional no consolida estado direito democrático. E a abertura do Congresso, o presidente do partido Frente Revolucionário Timor-Leste Independente, que é Fretelin, Francisco Guterres Luolo Hateten, lehusi Congresso partido Fretelin Badalimane, atfona Roman Filfaliba partido, liu-liu quadros militantes no simpatizante Sira, podi consolida na fatin Fretelin, hahuhusi base, no hametin democracia e harailaran, molokasoru eleição parlamentar e tinang riuruaro no resintolo. Ohi ita ia Congresso, dan. Ao fiar katak camarada Sira Hotu, husi município, Sira ni bema kaya kamarada elezi kamarada sira mai ho espiritu ida demokratik ho espiritu ida konstruktif para ita tu disputi dia kluta materia sira ni be ita se ia presenta ia kongresu ho visão ida para tu bela projeta bawai ho visão ida para ita tu folima bamal atu hakata moto na fatin Para tu asoro, eventos pode ser selo que não bem aceito irmãe. Não mais, Fretelin unidos. Para tu asoro, desafios sira nebe e tem estado de direito democrático sei padece ela to o inor. Nedoni, congressista sira roto. Mas está roto a moto. A tu rahi tem história. Mas bem a tu radia. No hamete in dia tlutan partido Fretelin atu folima bamalu hakat bawa Iha Kongresu Nasional Partido Fretelin Hotema Lorina Roman Bopovone participa usi delegado partido usi municipio San Rosintolo no Raewa representante usi partido politiku sira diplomata no akademiku sira Kongresu refere se halau durante lorong tolu hahusi lorong balu tolorong sanulu fulangne Aderitu Simenes Agustinio da Costa ZMN